Harjutused koosolekul. Ka pikkade koosolekute ja tähtsate arutelude vahele tuleks võtta pause, et keha ringutada ja meeli värskendada. Isegi kui ülemus räägib tähtsat juttu, siis lihtsamaid harjutusi saad teha igal ajal ja igal pool. Korras tervist ei maksa häbeneda. Harjutused. Siruta käsi natuke välja ja tee sõrmedega sirutusi ja painutusi. Tee randmeringe päripäeva ja vastupäeva. Võta ühe käega teisest käest ja painuta seda kergelt randmest. Hoia mõned sekundid. Korda teise käega. Siruta käed lae poole. Võta ühest käest teisega kinni ja tõmba natuke teist kätt kõrvale painutades. Korda harjutust ka teisele poole. Rista käed rinnale või võta teise käe küünarnukist. Tee nüüd kerepöördeid mõned korrad vasakule ja mõned korrad paremale. Parema tervise nimel liigu iga päev.